A vidi kako ove guske vam. Evo ih sve. Lisica. A gore su oni. Nije, gore su majmuni. Ane, ide se i vode. Išla sam malo kupiti, jel? Vidi ne ide. Vidi kako hodi. Dića. Ma vidi i ja ovaj. On se šepe, šepu. Repicuje trata, a klinje. Lejone, da vidiš ovo. Čekaj što redu. Gledaj di ga. Gledaj di gaziš onih nogu. Pazi. Ne. Ajme, Leone. Vidi, ovo te gleda, vidi. Nosolog. Nosolog. Gdje je nosolog? Kamo ovdje Ma vidi zeka. Oni teče kao onoga drugoga. Ne, evo ovdje majmuna, dole. Evo, tebi prikaz. Ovo je najveći bradica, kozija bradica. Evo ti prije. Izvoli. Dobro, ajmo dalje, idemo vidjeti majmuna. Aj, moramo majmuna nešto ostaviti. Opa. Da te grisne? Aj ga zovite. Mamune. Baš sam se pitala, je li mi Milenka ili mužija. Recite mu, ajde skači. Ajde škači. Ajde šetaj malo. Ne voli udive životine. Ne voli. Ne voli smrdljive životinje. Koje su smrdljive? Ove. Ajmo onda dalje, dođi. Stavit ćemo ga pero. Znate, bolje da im nismo davali uvek. A nema kućaka u moru. Poduvati pod fazana pa nalivati. Neće vama, a?